Di'ak, ba maluk haree-na'in sira hotu, daudaun ne'e ami mak iha resintu aldeia Nisputa, suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Ami-nia objetivu mak ne'e atu observa direta ba iha fatores ku ne'ebé mak hamosu moras ISPA. Di'ak, mai ita bá haree hamutuk fatin ne'e. Di'ak, mai ita haree hamutuk, ne'e ita hotu haree katak rai-rahun nia suar ne'e sai maka'as tebes. Ne'e bele fó risku boot tebes ba iha moras ISPA tanba wainhira kuandu ita la'o ba iha fatin ruma, hanesan rai-rahun barak hanesan ne'e mak ita la uza masker, wainhira kuandu ita respira, bele afeta moras ISPA ba ita. Oke di'ak, hanesan ohin ita aprezenta tiha ona, ligadu ho rai-rahun nia suar ne'ebé mak hamosu moras ISPA. Di'ak, i daudaun ne'e ha'u hamriik hamutuk ho maun vendedór sira ne'ebé maka fa'an iha fatin risku ba iha moras ISPA ninian. I mai ita haree hamutuk oinsá maun nia intervensaun, oinsá maun nia observasaun ba iha fatin refere. Di'ak, i tuirmai ha'u sei entrevista maun. Di'ak, maun, bele husu oinsá maun nia observasaun, wainhira kuandu maun haree, maun fa'an sasán haree rai-rahun nia suar sai maka'as. Di'ak, iha ne'e tanba estrada mak ladún di'ak. Depois udan mós seidauk mai, tan ne'e mak ami dala ruma ami fa'an sasán mós araska tanba orsida rai-rahun mai ne'e, takat ne'e tempu sasán. Depois ema orsida ema haree mós, di'ak ida ema agredi. Sente la konfortavel. Entaun ami tuur mós ami sente ladún di'ak tanba orsida ema dala ruma ema la hola. Ema haree de'it sasán mós, dala ruma ema la hola. Tan ne'e mak ami husu ba governu sira, masa halo lalais estrada ne'e halo didi'ak para ita bele mudansa, ita bele mudansa, masa depois ami tuur mós ami tenke be kontente uitoan, tanba estrada ne'e mak halo ami la kontente. Dala ruma ami rai-rahun mai ne'e, dala ruma ami inus metin, me'ar, dala ami semanas, ami loraik ami fila mós, ami sente ami moras, moras kedas. Oke di'ak, ba maluk haree-na'in sira hotu, ita hotu rona hamutuk ona katak maun vendedór ne'e fa'an sasán iha ne'e sente ladún konfortavel tanba rai-rahun nia suar sai maka'as, depois dalan mós la di'ak, i transporte mós bá-mai halo rai-rahun suar sai maka'as, i ba maun sira ne'ebé mak fa'an sasán sira besik iha dalan ne'e sente la konfortavel. Di'ak, ami husi Universidade da Paz, Fakuldade Saúde Públika e Ciências Médicas, Departamentu Epidemiolojia. Iha biban ida-ne'e, ami atu rekomenda de'it ba iha komunidade, liuliu ba inan-aman sira ne'ebé maka hala'o atividade iha fatin públiku ka la'o bá-mai iha fatin públiku, nafatin tau asaun prevensaun uza masker, atu nune'e ita bele hadook an husi rai-rahun, ahi suar, transporte nia suar, atu nune'e labele fó impaktu ba ita-nia saúde, hodi hamosu moras ISPA. Di'ak, ami husi Eskola Universidade da Paz, Fakuldade Saúde Públika e Ciências Médicas, Departamentu Siénsia Epidemiolojia, hakarak rekomenda ba ministériu relevante, ba Ministériu Saúde, atu nune'e toma atensaun ba komunidade sira ne'ebé maka hela iha aldeia Nisbuti, suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, atu nune'e bele halo minimiza ba problema ISPA ne'ebé mak ohin ami observa ona iha aldeia Nisbuti. Ba futuru bele sai di'ak liután. Ha'u mak na'in ba ha'u-nia saúde. Mai ita hamutuk hapara moras ISPA. Hamutuk ita halo Timor sai saudavel.